warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rani. Apa kabar kalian semuanya? Semoga kalian baik-baik ya, dan semoga sehat selalu. Untuk video kali ini saya akan unboxing pesanan saya di Shopee, yaitu buat food container. Singkat cerita ya bun, saya itu baru pulang dari pasar sekitar jam 4 sore. Jadi saya langsung buka pesanan saya ini. Buat kalian yang udah nonton video ini, terima kasih banyak.